Hai, selamat datang di ulasan.id. Pada episode kali ini, Sisil akan membahas mengenai gaming gear atau yang dikenal dengan sebutan Equip Gaming. Mechanical keyboard dari Logitech G710 Plus. Kira-kira seperti apa keyboard ini? Mari kita ulas. Oke, pertama-tama kita akan melihat perlengkapan apa aja sih yang dikasih dari keyboard Logitech G710 Plus ini. Di dalam boxnya tentu kita akan mendapatkan unit dari keyboard itu sendiri. Lalu ada manual book seperti biasanya. Dan Logitech juga ngasih palm rest untuk keyboard ini. Nah, Logitech G710 Plus ini memiliki desain yang sangat elegan dan solid. Di sisi kiri terdapat 6 tombol makro yang dapat disetting menjadi 3 profil. Jadi terdapat 18 set tombol makro yang bisa kita gunakan di Logitech G710 Plus ini. Logitech G710 Plus ini memberikan kita LED backlight sehingga kita bisa mengatur sendiri pencahayaannya sesuai dengan keinginan kita. Yang lebih menariknya lagi, Logitech memberikan dua pengaturan cahaya yang berbeda, yaitu di bagian utama gaming pada tombol WASD dan tombol panah dengan tombol lainnya. Tombol untuk mengaturnya terdapat di bagian atas keyboard ini. Sementara itu, di bagian atas juga terdapat beberapa tombol lain seperti tombol multimedia dan tombol pengatur volume. Dan ada juga tombol desktop mode. Di bagian lainnya kita juga akan mendapatkan USB port yang dimana kita bisa memasang gaming gear lainnya tanpa harus menyambungkan ke slot PC kita. Logitech G710 Plus ini menggunakan Cherry MX Blue yang terasa lebih ringan dan responsif. Suara yang dihasilkan juga cukup sunyi, walaupun tidak sesunyi keyboard membran standar. Logitech G710 Plus ini memiliki 26 key rollover dan 110 key anti-ghosting. Jadi bagi kalian yang bermain game yang mengharuskan menekan banyak tombol sekaligus, anti-ghosting dan key rollover itu berguna banget. Contohnya kalau kalian bermain game FPS, ketika menekan tombol W terus-menerus dan menekan tombol Shift dan tombol A lalu menekan tombol angka secara bersamaan. Kalau nggak ganti anti-ghosting, salah satu tombol yang kalian tekan akan tidak terbaca. Simpelnya sih kayak gitu. Logitech G710 Plus ini menggunakan kabel yang cukup kokoh. Panjang kabel bisa mencapai 1,8 meter dan berat dari keyboard ini kurang lebih 1 kg. Nah, info terakhir yang bisa Sisil kasih tahu mengenai keyboard G710 Plus ini, harga dari keyboard ini adalah Rp1.940.000 yang Sisil cek di bulan September 2016. Nah, gimana nih menurut kalian Logitech G710 Plus ini? Silahkan kasih komen, kasih pendapat kalian mengenai Logitech G710 Plus Mechanical Keyboard ini. Atau kalian juga bisa kasih saran untuk video ulasan ID selanjutnya. Jangan lupa untuk like dan share ke sosmed kalian dan subscribe agar kalian tidak tertinggal video ulasan ID berikutnya. Oke, segitu dulu video ulasan bersama Sisil. Kita berjumpa lagi di video ulasan berikutnya.